Ehk siis, kui eelmised tervitused tulid sügavalt sise-Eestist, siis minu poolt tervitused mere tagant väikesest Vormsi koolist. Ja meil on siin kaks nime, on siis mina, Age Helvin, ja on veel Kadi Kivilo. Kadi Kivilo kahjuks ei saanud täna tulla, aga temal on tegelikult kogu selle asja juures hästi oluline roll, mida ma nüüd rääkima hakkan. Selle juurde veel korraks tulema ka. Aga pealkiri, see uppu või uju, see nüüd viitab sellele, et väike kooli puhul, kui siin oli juttu, et miks muutuda või miks muutused, siis väike kooli puhul võib see mõnikord olla niivisi, et see on ujumise ja uppumise küsimus, kas kohaneda ja muutuda või jääda kuskile paigale ja loota vanade strateegiate õnnestumisele. Nii. Ja nagu te sellest esimesest pildist aru saate, tuleb juttu innovatsioonist ja uutmisest. See pilt on hästi selline mitmekihiline, et kui me seda esitluse jaoks valisime, siis ta tundus meile hästi palju tähenduslik. Ja miks palju tähenduslik? Sellepärast, et siin on ühest küljest selline vana aja pilt, siin on kolm naisterahvast Vormsi rahvarõivastes, siin on teeviidad, et just kui on hetk ootel enne teele minekut. Ja mida me selle pildiga öelda tahame, on see, et Vormsi, nii saar kui kool, on tegelikult uuenemine ja kohanemine on oluline märksõna olnud läbi aegade, mitte ainult nüüd hetkel või seoses uuenenud õpikäsitusega. Ja alustame kas või meie koolimajast, mis on valminud 1937. aastal ja mille ehitamise juures on kasutatud Vormsi vana mõisahoone palke. Ehk siis meil ei ole Vormsil ilusat renoveeritud mõisa, kuhu turiste tirida, aga need vanad palgid elavad oma palgielu siis edasi sõna otseses mõttes elu keskel. Ja nende palkide kohale tirijaks vanade piltide järgi on suures osas olnud just nimelt need kanged Vormsi naisterahvad. Ehk siis meie vana kool oma nii-öelda uuenenud palkidega, plus siis see, kes meil selle aegade jooksul on toimetanud ja õppinud, alates Vormsi rootslastest, kui siis põhiline õppetöö oligi rootsi keeles ja eestlasi oli siis väike punt kuskil seal tagatoas, kuni siis selleni, et üsna suur osakaal oli vahepeal hoopiski vene rahvusest inimestel, kuna merepiir oli ju vaja niivisi ära kaitsta. Ja üsna palju sõjaväelasi elas Vormsi saarel. Kuni siis selleni, selle nii-öelda uue ajani, kus meid on päris vähe, ehk siis meil on tõeliselt väike kool, on olnud aegu, kus meil kooliõpilasi on kõigest 15. Hetkel on neid natukene rohkem. Meil on ühtne asutus lasteaed põhikool ja koolis on 30 õpilast ja lasteaias siis 13. Aga nii või teisiti oleme me pisikesed. Ja miks on vaja, miks meil on olnud vaja uuendust? Veel selle eelmise pildi juurde korraks tagasi tulles, et see maasool, mida see siin tähendab, et maasool väikekooli mõttes on see, et ka kohalikul kogukonnal on teatud sellised ootused, kooli suhtes, mis on peale selle, et lapsed tuleb õpetada ja arendada ja kasvatada, on siis see, et ka kogukondlikus mõttes ikka selline rahvavalgustuslik roll, plus siis ka meelelahutus selles mõttes, et oleks näha, et elu käib ja toimub. Ja jätkusuutlikus. Et ma saaksin olla kindel, et see kool on ka 5 aasta pärast seal olemas, kas ma hakkan maja ehitama või ei hakka. Ja üks selline
uuenduste otsimise ajend ongi olnud see kooliväljundi otsimine või siis pigem nagu koolile lisaväljundite otsimine, just nimelt see ellujäämise küsimus. Ja piiratud ressursid, mis siis seda ellujäämist takistavad. Esimese asjana just õpilaste hulk. Ja noh, meid küll mingis mõttes kaitseb see, et me oleme väike saarel ja väike saarel ikka kool just kui peaks olema. Aga kui töötada niiviisi klassis, kus on üks õpilane, no olgu on liitklass, on teine klass ka, seal on ka üks õpilane, et siis see ei ole selline õpikeskkond, mis oleks toimiv ja arendav ja väga hea nii õpilase kui õpetaja jaoks. Siis ka raha ja aeg, et kui palju siis väikekoolidest on ikka palju juttu ka selles kontekstis, et ressurssi ühe õpilase kohta läheb meeletud palju. Ja mingis mõttes ka asendus õpetajate küsimus, et kui siin oli Hansa koolis juttu, et kui on avatud klassiruum, et siis saab seda õpetajate rolle natukene ümber mängida ja ümber kujundada, et ka meil oli siis see, et selline vajadus kui oli vägagi olemas, et kui põhiõpetajad majas on näiteks konkreetsel päeval tööl 5 või 6 ja neist 3 on mingil põhjusel ära, et siis see tähendab seda, et midagi peab kuidagi teistmoodi korraldama. Ja õpilaste enda vajadus. Ja mida see õpilaste enda vajadus siis tähendab? Alustades jälle sellistest puht praktilistest asjadest, et meil on väike kool, huvitegevuste võimalused on vähesed, on lapsi, kes käivad Haapsalus igasuguseid huvitegevusi tegemas ja on vaja minna lõunase praamiga ära, osad tunnid jäävad ära, et kuidas siis mõtestada seda tundi õppetegevust, et ka nende jaoks siis, et nad ei jääks millest ilma ja neil ei tegis ka seda mõtet, et miks siis mitte kolida selle huvitegevuse juures oleva kooli juurde või kooli käima. Nii, ja siis oli ka veel selline asi, et mitmed pered, vanemad hakkasid pöörduma meie poole, et kas oleks võimalik kuidagi koduõppe vormis meie kooliga ennast siduda, et meil selline väike kool ja võib-olla jaksame niiviisi rohkem või individuaalsemalt tegeleda. Ja me hakkasime siis mõtlema, et mis siis on õppimise puhul sellised hädavajalikud asjad, mida peaks siis tagama selleks, et õppimine toimuks. Ja me ei ole kunagi arutanud selles kontekstis, et kuidas me võiks kasutada uuenenud õpikäsitust või mis asju me peaks tegema, et liikuda selles suunas, et meil oleks uus õpikäsitus. Pigem oli just see vajadusest lähtuv mõte, et jõuda siis selle õppimise olemuseni, et leida siis võimalike teisi vorme. Ja siin on siis selline pildikene. Üks on siis selline konkreetne struktuur, on siis n korda 45 minutit, ehk siis selline tavapärane tunni pikkus. Ja selle struktuuril ei ole isenesest äda midagi, ta on kõigil arusaadav ja selge, mis on ka väga oluline väärtus. Aga kui me mõtlesime, et mis siis on need elementid, mis siis selle struktuuri taga on, siis saime sellised pilvekesed, et on siis õppija, kes peaks ju olema kõige keskel. Siis selleks, et see õppija saaks toimetada, peab tal olema mingisugune ruum, kus ta on ja õpib. Aga see ruum ei pea olema tingimata klassiruum. Ja siis peavad olema vahendid kuskil, et kas õppematerjalid, ülesanded läbi, mille ta ennast arendada saab, kas või mõõte, mensuur või mingisugused muud asjad. Võib olema aeg, millal ta kõiki neid vahendeid niiviisi rakendab.
Ja siis on selline lüli õpetaja, kes kogu selle asja peaks siis ühele pildile kokku tooma. Ja noh, põhiline, milleni me jõudsime, on see, et ajaruumi määratlus võib olla oluliselt teissugune, kui tavapäraselt olime niiviisi harjunud seda mõtestama. Ja see pilv on iseenesest niisugune sümpaatne ja ilus, võimalusi oi kui palju, aga nende paljude võimalustega on see häda, et neid tuleb kuidagi panna struktuuri, et see asi niiviisi toimiks ka. Ja see struktuuri leidmine, et siin hakkas nüüd töö pihta. Ja jõudsime sellise asjani, nagu distantsõppe. Miks siis selline imelik nimi, et miks siis mitte koduõppe kui selline? Et kui mõte oli tegelikult selles, et õpilased, kes ei ela Vormsil, ei käi igapäev koolis, saaksid teha ära oma õppeasjad, osaleda õppetöös. Miks siis koduõppest ei väheks? Nimelt sellepärast, et kui me vanemate ja peredega arutasime, et mida nad siis tegelikult tahaksid, mis moodi enda lapse õppimine võiks kujuneda, mis neid enne on niiviisi häirinud, siis me jõudsime selleni, et neid vanemaid, kes siiralt tahaks seda õppeprotsessi ise üles ehitada ja neil on väga selge maailmavaateline nägemus, kuidas siis see õppimine peaks olema ja nad tahavad seda ellu viia, neid oli väga vähe ja ka nendest väga vähestest selgus see, et see tahe küll oli, aga ei olnud tihti seda oskust kogu seda protsessi siis tõesti niiviisi ellu ehitada. Ehk siis tegelikult vanemate soov oli see, et kool annaks siis selle nii-öelda kondi, selle struktuuri ja nad saaksid siis kaugelt neid asju niiviisi toimetada. Ja mis siis on võib-olla uus, et siis see sama see põimõppe, ehk siis see kontakttundide ja e-õppe kombineerimine, mis nii-öelda meetodina ei ole kindlasti mingi imeasi, seda kindlasti paljud koolid kasutavad, et osa asju on e-õppe vormis ja osa asju kontakttundidena ja neid tehakse digipäevi igasugused asju. Et meie puhul oli siis see uus, et kasutada seda põimõpet kui õppevormi, mitte ainult kui sellist meetodit, mida mõnikord kasutada. Nii. Ja siin on siis selline, üks selline võtmepunkt kogu selles õppimises ja see on suhtlus, et kui me tahtsime õpetamist läbi viia teisel kujul, siis oli vaja ka teisi suhtlusvorme ja no, neid vorme on palju, siin on siin mõned neist üles nimetatud. Aga no, kõige olulisem märksõna kogu selle asja juures on kontakt. Ja selle kontakti hoidmine sellises vormis, kus õpilane ei ole sul kohe niiviisi silma all, see on õpetaja jaoks eraldi selline professionaalsuse küsimus, et kuidas sellisel juhul see kontakt säilitada ja hoida ja kuidas tagada, et see laps sul jätkuvalt on nii-öelda lainel. Nii, ja ootused ja hirmud kogu meil selle asja juures. No, ootus oli see, et me saame sellel viisil suurendada natuke õpilaste hulka, teha kogu seda õpikogukonda ka meie laste jaoks mitmekesisemaks, mis ka läks täide. Et kui meil näiteks praegu on 7. klassis üks õpilane nii-öelda koha peal, aga meil on distantsõppel veel 2 tükki, siis tegelikult tundide läbiviimine sellises olukorras on palju põnevam. Me saame isegi teha praktilisi töid meeskonnana, nii et 2 tükki on Skype teel nii-öelda kuskil kaugel ja üks on klassiruumis ja toimib. Siis veel oli ootus, et see on selline noh, kättevõtmise asi, et selles mõttes oli väike äratundmine Ansa kooliga, et ei mingit pikka planeerimist ja pikka arengukava, et kuhu me 5 aasta pärast jõuame, et hakkame järjest tegema, võtame esimese õpilase ja hakkame pihta. Ja
noh , kui ma oleks alguses päris teadnud , kui palju selliseid kohti tegelikult tuleb , mis on keerulised ja mida tuleb lahendada , kas me ikka oleksime nii uljalt sellel sarvist kinni võtnud , vot ei tea , aga õnneks ei jõudnud piisavalt mõelda , et asi hakkas kohe käima ja kohe tuli töö käigus nii katsetada , testida , õppida , teha järeldusi , teha uuendusi ja nii edasi . No ja siis oli meil veel see lootus ka , et nii-öelda nende huviliste suhtes , et aga anna ainult see õng kätte ja kala tuleb , ehk siis selles mõttes , et kui õpilane tahab hirmsasti õppida , et noh , anname talle aga see ülesanded , vormid , vahendid ja siis ta muudkui usinalt teeb , ega ikka ei ole küll , et põhikooli õpilane , tal tahe võib olla , aga need oskused ikka iseseisvalt ennast juhtida , seda vastutust võtta , see on suur oskus , mida tuleb ka õpetada  et me ei saa seda eeldada , et vot see on . aga on võimalik , mõnel lihtsam , mõnel raskem , mõnel väga raske , aga on võimalik . nii , ja suhtlusring laieneb , ehk siis see on tegelikult seotud sellesama esimesega , et õpilaste hulk suureneb , mis tegelikult ongi nii . nii , ja meie hirmud olid siis see , et kas ikka on päris , ja kõige rohkem me kartsime just nende üldpädevuste osas , et suhtlusoskus ja koostöö ja kõik sellised asjad , et kuidas siis niiviisi , noh , teeb oma kohustuslikud jupid ära ja kas ta ikka saab kogu seda laia tausta , et mida me siis seal klassis saame ju torkida ja tirida ja noh , tegelikult selline tagasiside õppijatelt on pigem nagu vastupidi , et pigem nagu sellise vastutuse osa suurenemine on selles mõttes märgatav , et see laps , kes on istunud 8 aastat kuskil tagapingis ja pole suudki lahti teinud , ta võtab ise õpetajaga ühendust , et kas ma ikka saan selle Skype'i tunnimasi hästi aru , ja kes on käinud koolis , kus IT on väga olulisel kohal , aga ta esimest korda saadab kirja , kus on fail küljes , et ta ikka pusis tükk aega . Et selles mõttes on mingid pädevused , mis lihtsalt ta peab neid kuidagi tegema või näiteks , et vaata , et sul on vaja luuletus esitada , noh , laadi üles , tee , saada , pead leidma selle , ehk siis pead ära õppima selle lahenduse . nii , ja siis on hirm see meie nemad . see tähendab see , et on ju koolis õpilased , kes on olnud lasteaiast peale koos , tunnevad üksteist läbi ja lõhki ja siis on äkki keegi kodanik Ants kuskilt kaugelt , nüüd on järsku meie klassis , et mis mõttes ta nüüd meie klassikaaslane , mis see siis tähendab , et eks me neid arutelusid oleme pidanud ja ka ise õppinud , et kuidas niiviisi uute õpilaste niiviisi tutvustamine ja sisseviimine oleks niiviisi sujuvam ja näiteks meie kõige väiksemad , ehk siis esimene kooliaste , nemad võtavad väga sujuvalt vastu , et tuleb näiteks Skype'i tundi õpilane Filipiinidelt , kõik suhtlevad , kõigil on tore , et selles mõttes me juba näeme seda , et tegelikult , mis on meie laste jaoks hästi kasulik , et me toome nad nagu sellest kapslist välja , et on nagu 3 last , keda ma tunnen ja kellega on väga tore suhelda , aga tegelikult , kui tuleb keegi kodanik mujalt , et ma ei pea teda kartma , et ma saan temaga vabalt suhelda . nii , ja siis see hirm , et see asi läheb meil üle pea , võhm saab otsa ja eks me sellel piiril tihti niiviisi tegutseme , eriti kui tulevad tagasilöögid , et ei ole tulnud töid tähtajaks ja siis peab hakkama eraldi sellega tegelema ja eks siis tekib see tunne küll , et natukene , et on nagu raske , aga me oleme seni sellest niiviisi üle saanud . õigusruum . No see on niisugune eraldi teema , millest võib niiviisi pikalt laialt seletada , aga ütleme , kuidas me siis toimetame , me oleme ikka vaadanud , et me millegagi vastuollu ei lähe . aga ütleme , kas nüüd seda õppimisvormi , mis me teeme , midagi väga täpselt reguleerib , ega pigem me tegutseme sellel maal , kus on see reguleerimata ala . Et leiame siis need kohad , kus ei ole midagi otseselt öeldud , et nii ei tohi ja siis teeme  nii , ja nüüd noh , see tasuvuse küsimus ja kõik see , et noh , õpetajatöös nagunii on neid kohustuslikke ülesandeid ja on neid lisaülesandeid ja meie õppevormi puhul see , kus nüüd lõpeb see kohustuslik osa ja kus siis hakkab lisatöö , see on nagu veel keerulisem ja veel selles mõttes küsitavam . Et selliseid asju on . aga digi selle asja juures on , me võime öelda ühest küljest
pelgalt vahend, sest me ei ole kunagi arutanud seda, et kuidas siis nagu digi võtta rohkem kasutusele või noh, lähme ikka nende tahvlitega tundi ja teeme nagu digi ka, et oleks nagu põnevam. Pigem on see, et me oleme ta jätnud nagu kõrval, et noh, lasta siis olla ja võtnud teda kasutusele nii vähe, kui me suudame ja jõudnud selleni, et me ei saa ilma selleta mitte kuidagi hakkama. Et see on, noh, jah, et kivikirvega ei lähe tänapäeval ikka puid lõhkuma või tunnelit ehitama. Et on vaja vahendeid, mis selleks sobivad. Et me oma distantsõpet me alustasime ju nullist, saatsime meili teel edasi tagasi materjale ja jõudsime selleni, et me ei halda seda asja, et see ei toimi mitte. Siis keegi avastas, et oi, Google Classroom saab laadida üles, õpilased saadavad vastuseid, saame vaadata. Võtsime kasutusele ja jõudsime kuskil mõne kuu pärast arusaamisele, et jääb väheks. Siis õppisime selgeks Moodle, tegime Moodle kursused ja hetkel oleme sellega üpris rahul, et seal on neid võimalusi ja nii palju, et isegi kui me neid ei kasuta kõiki või kõik õpetajad ei kasuta, seal igasuguseid võimalike võimalusi on seal alati see arenemisruum ja ta annab nagu õige terviklik oma pildi, et õpilasel on see õppekursus ja selle raames ta saab siis teha oma õppeülesandeid, vahepeal siis saab teha Skype'i tundi, et teda niiviisi toetada. Ja selles mõttes see skeem toimib hetkel päris hästi. Ja ma mõtlesin, ma läägin natuke lugusid ka, et kus siis need distantsõppijad tulevad ja miks nad tulevad, aga ma seda eriti ei jõua. Aga siin pildil on siin Skype'i tund teises klassis, kus siis nii-öelda kohalikud lapsed on siin ümber õpetaja ja ekraani pealt on siis kauge laps ja nad siis oma vahel jagavad oma õppimiskogemusi ja rõõme. Ja ütleme sellise võib-olla koondnimena, et kus need distantsõppijad tulevad või miks neil on sellist teist asja vaja. Võiks siis öelda seda, et nad millegi pärast ei toimi sellises tavalises õppesüsteemis. Kas see klassis päevast päeva olemine, kõik see suhtlemine, kiusamine on oluline teema, mis on olnud tundlik närvisüsteem, et kellel närvisüsteem lihtsalt ei pea vastu. Ja meil me oleme väike kool ja meie tugisüsteemid on selles mõttes nõrgad, et me ei suuda väga tegeleda selliste tõsiste õpiraskustega, kellel on tõesti, ütleme, vaimse edasi jõudmisega väga suured probleemid, et siis me nendega tegeleda ei suuda, aga neid, kelle jaoks me oleme variant, on siis just see, et kellele see suured koolikeskkonnad, klassid, kogu see rütm ei sobi. Ja neid on Eestimaa peal päris palju. Ja kui me seda asja oleme aretanud ja arutanud, mis me siis ikka teeme, on siis olnud meie suur avastus, et et see ju ongi uus õppikäsitus. Ja miks ma kasutan siis sõna uus, mitte muutunud, et mõtlesime välja siin mõned märksõnad, mis meie jaoks on just nimelt see uus. Ja uus on kõigepealt see, et meil on kooli jaoks vaja sellist mõtteviisi, et see õppija on seal keskmes ja need vahendid ja need see ajaruumi mõiste on natuke teissugune. Et see ei ole mitte üksikud õpetajate selline ea ära tundmine ja pedagoogiline vaist, vaid see on kooli jaoks oluline mõttesuund, mis ei tähenda, et ka seal sees ei ole vahel otsuseid või asju, mis ei ole ideaalsed ja mis ei lähe nagu kokku õppija individuaalsuse ideaalse arvestamisega, aga et kooli jaoks tervikuna on see suund eluliselt oluline selleks, et me saaks teha neid asju, mis me teeme. Ja teine asja, mis on uus, on see sama digi. Ehk siis ilma digita meil ei oleks seda võimalust, seda aja ja ruumi mõistet nii-öelda painutada nii, nagu me tahame. Nii, ehk siis hetkel, kus me oleme, on siis see, et meil see ujumise algõppe on läbitud. Meil on mitmekesisemad vahendid, kas või nende samade Moodle kursuste näol. Ja me oleme hakanud sellest nii-öelda ka vastastikku kasu saama, et kas või sellel viisil, et kui on tõesti nädal, kus
suur hulk õpetajad, kellel on laps haige, kes on ise haige, kes on koolitusel ja kuidagi juhtub kokku selline kompott, siis mis me teeme? Meil on see, et näiteks on õpilastel ülesanded Moodles, palun tehke. On olnud ka see, et hästi õpetaja, kellel on laps haige, kas ise on tegelikult täiesti võimeline, aga peab olema lihtsalt kodus. Õpilased on klassis, aga õpetaja peab Skype'i teel neile tundi, et igasugused paindlikud erinevad variandid on võimalikud. Ja õpetajatel tegelikult tekib selline paindlikum mõtlemine, et selline käigu pealt selliste erinevaste lahendusviiside leidmine, see muutub nagu selliseks normiks või mõtteviisiks. Ja see, et see, mis me teeme, see on ainulaadne ja huvitav, eks see hoiab meid paljuski käigus, et me teeme midagi, mis on meie enda jaoks selline väljakutse ja mis on huvitav ka. See, et kooli kogukond on laiem ja õppimisvormid on mitmekesisemad, see käib siis niiviisi selle asja juurde. Nii, ja kohe jookseb nulli. Nüüd natukene jälle selle maa soola juurde tagasi tulles, et Vormsi on selles mõttes ka huvitav koht, et Vormsi kogukond kui selline on hästi mosaiikne, on hästi palju erinevaid huvigruppe, on suvitajad, on need, kes elavad kogu aeg, on rootslasest maaomanikud, kes käivad kord aastas, on veel selliseid põnevaid nii-öelda eraldi huvigruppe. Ja siis on olnud ka küsimus, et kui meil on need distantsõppijad, et kus nad siis on, et nad on nagu koolikogukonnas, kas nad on ka siis osa Vormsi kogukonnast, ja sellised huvitavad küsimused või sellised mõtted, millele nagu mõelda või mille peale niiviisi alguses ei tule, et see võib tekkida, see võiks üldse niiviisi küsimuseks tekkida. Ja siin on siis selline väike videoklipp ja me panime selle nimeks siis, et kogukonna liige kauge tuttav, ehk siis ei ole, ehk siis õpilane, kes õpib distantsilt, ta ei ole otseselt sõber, ta ei ole käinud enda lastega lasteajast saadik koos, aga ta on see kauge tuttav, kelle vastu tunda huvi, kellega saab koos asju teha ja kellega on, kes rikastab meie maailma pilti. Ja ta loeb siin ühe jõululuuletuse ja see sõnum sobib väga hästi kogu selle mõttega, et kes see kauge tuttav on. Aga enne kui ma selleni jõuan, siis see meie distantsõppe kui selline, et kuidas me ikkagi selle vormi ja raamistikuni jõudsime, üks hästi oluline roll oli siin ka sellel, et sama teine plaanitud ettekandja Kadi Kivilo kirjutas selle kohta magistritöö, kus ta siis uuris tõesti seda tausta laiemalt, kuidas muus maailmas asjad toimivad, kuidas Eestis neid asju mujal tehakse, mis on need variandid, kuidas anda sellele siis selline raamistik ja selline taust, teaduspõhisus. Ja tegelikult milleni me jõudsime on see, et maailmas ei ole mitte selline uus ja ainulaadne trend ja avastus, vaid me pigem aarame niiviisi rongil sabast kinni, et sellega tegelikult tegeldakse ja nii-öelda meie ära tundmine, et viimane aeg niiviisi sappa asuda. Nii, aga ma ei tea, kuidas ma selle kauge tuttava siin kõiku saan. Ehk siis nagu ma aru saan, praegu Eli ei ole, nii et me jääme selle juurde, et kauge tuttav on olemas. Ja sellega ma praegu tõmbaks otsa kokku. Suur tänu siis ja kindlasti me saame seda hiljem veebist järele vaadata, et ärge muretsege. Kas on äkki tekis meil üheks küsimuseks kiireks, on natuke aega siin saalis mõni küsimus? Jah, jookseme. Tere. Olen Ando ja Sisekaitseakadeemiast ja lihtsalt võib-olla ta ei ole küsimus, aga võib-olla mõte, et ma saan aru, et ühes klassis on, kui on üks inimene ja nüüd tuli kaks juurde, kes on tegelikult nagu virtuaalsed. Et kas on nagu teoreetiliselt võimalik või nii ongi, et kui ma olen see üks inimene klassis ja ma lõpetan kahe virtuaalse inimesega, nagu kooli? Jah, see on võimalik ja nii on ka olnud, aga need virtuaalsed inimesed tegelikult, mida ma jõudnud rääkida, et nad tegelikult käivad ka 4 korda aastas meil õppesessioonidel, nii et nad ainult puhtalt virtuaalsed ei ole ja lõppuoktusel on nad meil ikka ilusti kenasti rivis ja
ja täitsa reaalsed . jah , et ma mõtlen , et meil ongi nagu tulnud nagu teemaks , et me võib-olla , inimesed ongi väga palju just arvutis , et niisugust näost näkku suhtlemist on vähe , et ma saan aru , et e-puhul see ongi ainukene võimalus , et see ei olegi noh , teistmoodi võimalik . aga noh , võib-olla lihtsalt mõttena õhku visatud silunke asi . ja kusjuures on selliseid lapsi , kellele see sobib , kes tulevad meile terve diagnooside paketiga , mis neil kõik häda on ja miks nad ei saa koolis kontakti saavutada , ja siis me suhtleme Skype'is ja nagu kulda , on mõtted , on baasteadmised , kõik tuleb . et on ka see , et mõne jaoks on see selline hea variant või alternatiivlahendus . aga suured tänud teile veel kord ja täname siis Aget kõik .